Baik. Bab yang ke-11, bab hal tusallil mar'atu fi thawbi hadat fihi. Bolehkah wanita salat memakai pakaian yang ia haid di pakaian itu setelah pakaian itu dicuci? Menunjukkan bab ini dan hadis yang dibawakan oleh al-imam minim pakaian pada mereka saat itu. Di awal-awal Islam hanya punya satu pakaian. Salat dengan itu, haid dengan itu. Sekarang wanita-wanita kita mempunyai pakaian yang banyak. Alhamdulillah. Bersyukur pada Allah. Ini di awal-awal Islam. Tuh lihat. Coba baca. Ya. Al-Imam tadi sudah dijelaskan oleh Suhail dan ini hadisnya an Mujahid. Qalat Aisyah. Mujahid menjelaskan kepada kita, Aisyah Ummul Mukminin berkata, "Ma kana li ihdana illa thawbun wahidun." Tidak ada bagi salah seorang dari kami kecuali satu pakaian. Satu pakaian. Illa thawbun wahidun. Kami tidak mempunyai kecuali satu pakaian. Tahidu fihi. Ia berhaid di pakaian itu. Selesai haid dicuci, kemudian ia salat pun dengan memakai pakaian itu. Lihat, tahidu fihi fa idza asabahu syai'un min damin, apabila terkena sesuatu, yakni pakaian itu terkena sesuatu dari darah haid, qalat, ia berbuat melakukan biriqihi dengan ludahnya, faqasa'athu bizufrihi. Lalu ia menggosoknya dengan kukunya, dengan ludahnya. Pakai ludah, lalu digosok kukunya. Begitu. Di awal-awal Islam. Minim. Ya, dan mereka tidak bermewah-mewah dan mencukupi apa adanya. Dan Nabi yang mulia sallallahu alaihi wasallam pun mengajarkan seperti itu. Ini pelajaran bagi negara, bagi bangsa, bagi pemerintahan, bagi kepala negara. Jika keuangan minim, maka tidak boleh berpoya-poya mengumbar uang yang tidak ada manfaatnya. Khususnya para pejabat negara dan masyarakat diarahkan seperti itu. Ketika keuangan negara minim, pendapatan minim, maka Nabi SAW melarang berhutang. Kalau ada yang berhutang dan tidak atau belum membayar hutangnya, tidak mampu dan dia mati, Nabi SAW tidak mau mensolatkannya. Silakan antum solatkan dia, tidak. Memberikan pelajaran kepada para sahabat agar tidak berhutang dulu. Begitu Nabi SAW membentuknya. Mengarahkan para sahabat. Maka negara ketika dia minim, jangan berhutang sana sini. Mencukupi apa yang ada padanya, walaupun minim. Ini satu pakaian. Dan Nabi SAW melarang berhutang. Beliau tidak mau mensolatkan sampai dibayarkan hutangnya. Itu menjadi pelajaran berharga pada para sahabat. Sehingga pernah kejadian, dia punya hutang belum sempat, saya tidak solatkan. Dijamin sama Abu Qatadah, sahabiyun jalil. Saya yang bayar ya Rasulullah, solatkan. Baru beliau solat. Pelajaran pada para sahabat. Ketika itu, di masa-masa awal Islam, masih minim.
Begitu Allah Subhanahu wa taala memberikan futuh, kemenangan-kemenangan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan harta melimpah ruah, beliau negara yang menjamin hutang kaum muslimin yang memang tidak mampu membayarnya. Dan sahabiat pun mempunyai 2-3 pakaian. Nah, ini telah diterangkan di hadis 298. Coba lihat. Coba lihat Suhail. Hadis 298. Ya, yang sudah kita baca. Bab keempat. An Abi Salamata anna Zainab ibnat Ummi Salamata haddathathu anna Umma Salamata haddathatha qalat. Dari hadis dari Ummu Salamah Ummul Mukminin, baina ana ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam muttaji'atun fi khamisatin id khidtu. Tatkala aku sedang bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbaring dalam satu selimut, tiba-tiba aku haid. Fan salaltu, lalu aku pun bergeser turun secara sembunyi pelan-pelan. Fa akhadtu siyaba haidati, lalu aku mengambil pakaian khusus untuk haid. Sudah punya. Ini belakangan. Yang hadis Aisyah awal-awal Islam. Ini belakangan. Agar hadis itu tidak bertabrakan satu dengan yang lain, dikompromikan, dijamak oleh ulama. Ini di awal Islam, minim satu pakaian. Berarti wanita boleh memakai pakaian yang ia bekas terkena haid asal sudah dicuci, walaupun masih berbekas. Yang penting adalah dicuci, dan kita sudah membahasnya di bagian kitabul wudu mengenai najisnya darah haid. Ya.